Autonomous State menchune ke itum aphan re-election dori toho pu kepamanghu, kethan pamanghu atum ta do. Election aphrang ahut ke alangtum case hai dalo sita election boycott thekthe, sita election julia aphi, rengchap aphi abangke re-election doni pu kaningje. Lason rat aphan pamanghu Autonomous State menchune ke itum aphan re-election dori toho pu kepamanghu, kethan pamanghu atum ta do. Election aphrang ahut ke alangtum case hai dalo sita election boycott thekthe, sita election julia aphi, rengchap aphi abangke re-election doni pu kaningje. Lason rat aphan pamanghu Autonomous State menchune ke itum aphan re-election dori toho pu kepamanghu, kethan pamanghu atum ta do. Election aphrang ahut ke alangtum case hai dalo sita election boycott thekthe, sita election julia aphi, rengchap aphi abangke re-election doni pu kaningje. Lason rat aphan pamanghu atum do. Autonomous State menchune ke itum aphan re-election dori toho pu kepamanghu, kethan pamanghu atum ta do. Election aphrang ahut ke alangtum case hai dalo sita election boycott thekthe, sita election julia aphi, rengchap aphi abangke re-election doni pu kaningje. Lason rat aphan pamanghu atum do.